Son beau-père lui prit son bébé, mais vous n'imaginerez pas la suite. Bannie et brisée, Tamina renaquit de ses cendres. De retour non seulement pour se venger, mais avec un royaume entier. S'ensuivit une bataille pour la vérité, le pouvoir et le triomphe ultime de l'amour maternel. Les tambours de Kini battirent comme le tonnerre, résonnant à travers les collines tandis que Tamina, enveloppée dans un tissu royal mais marchant toujours avec une grâce humble, entrait dans la cour du palais déchondu. Une pluie de fleurs, des acclamations retentirent, mais rien n'ébranla le cœur de pierre du chef Barago. Ses yeux la suivirent comme des ombres. Il ne vit ni beauté, ni force, seulement une menace. En pleine célébration, il prit son fils, Ubaru, à part, d'une voix venimeuse. « Tu fais naître une femme de la poussière dans notre lignée. Elle nous entraînera dans la ruine, » cracha-t-il, les yeux plissés de dégoût. Mais Ubaru se tenait droit, sans ciller, sa main serrant doucement celle de Tamina. « Alors, que les ruines fleurissent, » répondit-il. Tamina n'entendit pas les mots, mais elle les sentit. Des murmures plus froids que le vent. Pourtant, elle sourit, s'inclina devant les anciens et honora chaque tradition. Elle servait sa belle famille avec respect. Mais le chef Barago ne lui rendait jamais son sourire. Chaque fois qu'elle lui présentait de la nourriture, il repoussait l'assiette. Chaque fois qu'elle le saluait, il détournait le visage. Puis vint l'enfant, un prince né pendant la saison des pluies, Ezeko. Son cri emplit le palais de vie et, l'espace d'un instant, tout le village se réjouit, mais le silence de Barago s'épaissit, sa haine s'aiguisa. Il convoqua son conseil à l'aube, enveloppé dans l'ombre. « Une femme sans lignée ne peut élever mon petit-fils, » déclara-t-il. Elle le souillerait de faiblesse. Cette nuit-là, alors que Tamina était affaiblie par l'accouchement, les gardes du chef Barago prirent l'enfant. Pas un mot, pas de pitié, juste le silence. À son réveil, son bébé avait disparu. Ses cris interrompirent le matin. Elle fouilla le palais dans tous les recoins, pieds nus et ensanglantée. Mais la seule réponse qu'elle obtint fut le regard glacial de Barago et une phrase. « Il est mieux sans ton sang maudit. » Zubaru était enragé. Il avait combattu son père, mais avait été enfermé dans un lointain poste frontière sous le mensonge du devoir royal. Tamina resta seule. Sans mari, sans enfant, sans voix. Mais elle ne s'effondra pas. Elle disparut. Les années passèrent. Des murmures parlaient d'une femme à travers les déserts occidentaux, construisant quelque chose d'étrange, des villages d'orphelins, des marchés de paix, des écoles où les noms n'avaient aucune importance. On disait qu'elle avait les yeux de Tamina et un feu inexplicable. Le chef Barago vieillit. Ezeko, alors âgé de 10 ans, commença à poser des questions. « Qui est ma mère ?» Le palais n'avait aucune réponse, que des mensonges. Mais le sang se souvient. Un jour, des centaines de personnes traversèrent Kani. Des drapeaux flottaient, arborant un étrange symbole, un soleil levant sur des mains ouvertes. À l'avant, chevauchant un cheval blanc, se tenait Tamina, désormais intacte, désormais silencieuse. Derrière elle marchaient ceux qu'elle avait soulevés, fermiers, commerçants, enfants qu'elle avait élevés comme les siens. Elle n'était pas venue pour se venger. Elle était venue avec son propre trône. Et pour la première fois, le chef Barago trembla, non pas de vieillesse, mais de peur. Car la fille à qui il avait tout volé était revenue avec quelque chose de plus grand. Un royaume. Le ventre de Tamina grandissait de vie, et sa joie aussi. Chaque nuit, elle murmurait des berceuses à l'enfant qui était en elle, sa voix douce comme le vent dans les feuilles. Parfois, elle dansait pieds nus sous la lune, les bras levés en une prière silencieuse. Elle n'avait que de l'espoir, et cela lui suffisait. Lorsque le moment fut venu, les murs du palais résonnèrent des cris d'un nouveau-né. Un garçon, en bonne santé, respirant fort, ses petits poings serrés comme s'il était prêt à affronter le monde. Tamina le serra contre elle, des larmes trempant sa minuscule couverture. Elle l'embrassa sur le front, l'appela « mon fils après la tempête » et s'endormit, le cœur en paix. Mais la paix au palais de Barago était fragile point à l'aube. Les lourdes portes s'ouvrirent brusquement. Le chef Barago entra avec ses gardes, le visage impassible. Il ne regarda pas le bébé. Il ne parla pas doucement. Il donna simplement un ordre. Le garçon est parti. Il n'a pas survécu à la nuit, dit-il d'une voix sèche, le regard froid. Les yeux de Tamina s'ouvrirent brusquement. Non, non, cria-t-elle en se relevant, cherchant ses bras. Le lit, la chambre. Tu mens. Il respirait. Je l'ai tenu. Mais le berceau était vide. La nourrice était partie,
Et tous les gardes détournèrent le regard. Ses cris ébranlèrent le palais. Elle courut de pièce en pièce, suppliant quiconque de lui dire la vérité, mais personne n'osa. Barago avait parlé, et dans ce royaume, sa parole faisait loi. Le soir, Tamina n'était plus la fière mère. Elle était étiquetée maudite. Un mauvais présage. La mère de la mort. Barago la convoqua à la cour royale. Elle apporte le chagrin partout où elle passe. Pas de procès, pas de preuves, juste l'exil. Une charrette arriva avant le coucher du soleil. 2 gardes la poussèrent dedans comme une prisonnière. Pas de chaussures, pas d'adieu, juste le silence et la poussière. Alors que les portes du palais se refermaient derrière elle, les villageois murmuraient, incertains de ce qu'ils devaient croire. Le voyage jusqu'à Yara fut long, froid et cruel. Yara n'était pas un village. C'était une terre oubliée dans les montagnes, où le vent mordait comme des couteaux et où le sol ne poussait pas. C'est là que la famille Aondu envoyait ceux qu'elle voulait effacer. Tamina arriva brisée, meurtrie, mais respirante. Ses bras lui faisaient mal pour le bébé qu'ils avaient volé. Son cœur était brisé. Mais au fond d'elle, quelque chose brûlait encore. Une question, un espoir, une lueur d'espoir qui refusait de s'éteindre, car une mère sait toujours. Et elle savait que son bébé n'était pas mort. Les pieds de Tamina craquaient sur les pierres tranchantes tandis qu'elle marchait. Chaque pas était une lutte entre la douleur et la détermination. Les montagnes d'Yara étaient lointaines et la route était cruelle. Elle n'avait plus de nourriture, plus de chaussures, plus aucune force, mais son cœur refusait d'abandonner. Lorsqu'elle s'effondra enfin au bord d'une rivière, le monde se transforma en silence. Elle crut que c'était la fin, mais le destin en avait décidé autrement. Une caravane de femmes enveloppées dans des étoffes d'un bleu profond la trouva. Au centre se tenait la reine Lima, grande et féroce, avec un regard qui en avait trop vu pour se laisser tromper par les apparences. Elle s'agenouilla près de Tamina à peine consciente, examina ses mains brisées, les larmes séchées sur ses joues et le feu qui vacillait encore dans ses yeux. « Tu as été brisée, » dit doucement Lima. « Bien. Maintenant, nous reconstruisons. » Yara ne ressemblait en rien à Kini. C'était un royaume secret bâti par des femmes qui avaient été rejetées, trahies ou oubliées. Elles avaient transformé leur douleur en pouvoir. Et elle voyait quelque chose en Tamina, quelque chose de rare point jour après jour, année après année. Elle repoussait les limites de son corps et de son esprit. La douleur de la perte de son enfant ne s'estompa jamais. Lima ne la traita pas en victime. Elle la traita comme une élève. L'entraînement commença sans pitié. Tamina apprit à manier l'épée, non pas pour se venger, mais pour la justice. Elle étudia les lois des terres ancestrales. Apprit la diplomatie. Mena des batailles simulées. Et maîtrisa l'art de gagner une guerre sans verser de sang. Mais au lieu de se noyer dans le chagrin, Tamina s'en servit comme carburant. Elle se leva devant le soleil. Elle se battit plus que quiconque. Elle écouta plus qu'elle ne parla. Et elle n'oublia jamais qui elle était. Après 5 ans, elle ne se déplaçait plus comme une jeune fille brisée. Elle se tenait debout comme un leader. Sa voix imposait le silence. Sa présence inspirait le courage. Les femmes d'Yara lui donnèrent un titre, Général Tamina. Pas seulement une combattante, mais une protectrice, une bâtisseuse, un symbole de renaissance. Mais malgré toutes ses victoires, sa force et son respect, Tamina gardait une part d'elle-même cachée. Chaque soir, après que les feux de camp s'éteignirent et que les étoiles emplirent le ciel, elle se tenait seule au sommet de la plus haute falaise. Ses yeux scrutèrent le vent comme s'il pouvait lui rapporter ce qu'elle avait perdu. Elle murmura un nom doucement, mais avec tout l'amour de son cœur, Huile. C'était le nom qu'elle avait donné à son fils. Un nom que personne à Yara n'avait jamais entendu. Un nom qui vivait dans son âme comme un battement de cœur. Elle n'avait aucune preuve qu'il était vivant. Aucune idée d'où il était. Mais les mères n'oublient pas. Et Tamina n'était plus seulement une mère. Elle devenait quelque chose de plus. C'était une nuit calme à Yara. Le feu avait faibli et les étoiles clignotaient doucement au-dessus. Tamina se tenait au bord de la falaise, comme toujours, murmurant le nom de son fils au vent. Mais cette nuit-là était différente. Une agitation s'empara de la place du village. Une silhouette, maigre et tremblante, s'effondra aux portes d'Yara. C'était une servante, les vêtements déchirés, le souffle court, le regard empli de désespoir. Elle s'était échappée d'échondue, risquant sa vie pour délivrer un message. Tamina se précipita vers elle, le cœur battant. La femme leva les yeux,
les lèvres gercées et la voix tremblante. « Votre fils, il est vivant, dit-elle. » Tamina se figea. La servante continua, haletant entre deux mots. « Ils ne l'ont jamais enterré. Le chef Barago a menti. Votre fils, il vit au palais. Mais il le garde enfermé. Personne ne le voit. Ils le disent maudit. » Tamina tomba à genoux. Ses forces s'épuisèrent en un instant. Des larmes coulèrent sur ses joues. Pendant des années, elle avait survécu avec un mince espoir. Et maintenant, la confirmation. Son bébé Wallo n'était pas mort. Il avait été caché, volé et stigmatisé comme un être redoutable. « Pourquoi ?» demanda Tamina d'une voix à peine murmurée. « On dit qu'il pleure sous la lune, dit la servante. On dit que des choses étranges se produisent quand il rit. On le craint, on le qualifie d'enfant spirituel, mais ce n'est qu'un garçon seul. » Tamina se serra la poitrine, la douleur l'écrasant. Toutes ces années, il était resté là, grandissant sans amour, enfermé comme un secret. Son pire cauchemar était vrai. Mais son plus grand espoir l'était tout autant. Son garçon était vivant. Et maintenant, elle ne reculerait devant rien pour le ramener. Dans le grand palais d'un condu, où l'or drapait les murs et où la soie coulait comme des rivières, un petit garçon balayait les écuries. Ses vêtements étaient déchirés, ses pieds nus, ses mains craquelaient à force de frotter. Il s'appelait Wallo. On lui avait dit qu'il était un serviteur né des caniveaux, indigne de s'asseoir ou de parler sans qu'on lui adresse la parole. Chaque jour, il pelletait du crottin de cheval, portait de l'eau et dormait aux côtés des animaux. Personne ne le regardait dans les yeux, pas même Zubaru, son propre père, qui croyait l'enfant mort. Mais Wallo n'était pas ordinaire. Chaque nuit, lorsque la lune se levait haut, il s'asseyait en silence et contemplait les étoiles. Dans ses rêves, une femme apparaissait, grande, gracieuse, le regard doux comme le ciel nocturne. Elle chantait des berceuses que lui seul pouvait entendre, sa voix enveloppant son cœur comme un souvenir qu'il n'avait jamais vécu, mais qu'il avait toujours connu. Un jour, il prit son courage à deux mains et demanda au chef Barago, « Qui suis-je » Le visage de Barago se tordit. Il attrapa le garçon par le col et cracha, « Tu n'es rien. Tu es né des ténèbres. Tu n'aurais jamais dû vivre. » Les mots le blessèrent, mais Wallo ne pleura pas. Il ne pleurait jamais. Quelque chose en lui murmurait le contraire. Quelque chose de profond, comme un tambour qui refusait de se taire. Lorsque personne ne le regardait, Wallo se tenait debout devant les miroirs, imitant la démarche des nobles. Seul, il répétait la berceuse de ses rêves, la mélodie que son cœur connaissait avant ses oreilles. Parfois, les lampes du palais vacillaient lorsqu'il chantait. Un jour, un cheval sauvage inclina la tête à son passage. Les gardes du palais riaient dans son dos, l'appelant le garçon maudit. Il se moquait de son silence, taquinait ses yeux, qui brillaient comme des étoiles sous une certaine lumière. Mais Wallo s'accrochait au rêve de cette femme, au sentiment qui n'était pas destiné à rester ici éternellement, que quelque part au-delà des murs du palais, quelqu'un l'attendait, quelqu'un qui connaissait son nom point à l'aube. Alors que le ciel était encore teinté de douces nuances de brume, le sol à l'extérieur d'Éondu trembla, non pas sous le tonnerre, mais sous des pas, des milliers. Les lances s'élevaient telles une forêt d'acier. Les boucliers brillaient en rang, et le peuple d'Éondu se précipita vers ses portes, effrayé et impressionné. Ce qu'ils virent les stupéfia, Tamina. Mais elle n'était plus la douce jeune fille qu'ils avaient rejetée des années auparavant. Elle se tenait à l'avant de l'armée telle une flamme sculptée dans l'acier, grande, blindée, puissante, sa voix résonnant comme une cloche dans le froid matin. « Je ne viens pas pour me venger, déclara-t-elle. Je viens pour la vérité. » Derrière elle se tenaient 10 000 guerriers d'Ajara. Hommes et femmes qui s'étaient entraînés à ses côtés versaient leur sang à ses côtés et la suivaient désormais comme leur général. Ils ne criaient pas. Ils ne menaçaient pas. Ils se contentaient de rester silencieux, attendant son signal. Les gardes aux portes d'Éondu hésitaient entre combattre et tomber à genoux. À l'intérieur du palais, Barago sentit sa poitrine se serrer. Il avait enterré le nom de Tamina, l'avait effacé de l'histoire, et maintenant elle se tenait vivante et plus forte que jamais. Point les habitants d'Ikondu murmuraient. Nombre d'entre eux se souvenaient encore de Tamina, la bienveillante, la mariée qui souriait aux enfants et saluait les anciens des deux mains. Ils se souvenaient de ses pleurs le jour de la mort de son bébé et de la rapidité avec laquelle elle avait été chassée. Maintenant, ils la regardaient avec admiration. Zubaru se précipita vers les portes, les yeux écarquillés, les lèvres tremblantes. Sa femme, sa Tamina perdue, n'était plus perdue. Elle était devenue une tempête.
Leurs regards se croisèrent, et l'espace d'un instant, le temps se figea. « Tamina » murmura-t-il, mais elle ne lui adressa pas la parole. « Pas encore. » Elle avança lentement, chaque coup de pied frappant le sol plus fort qu'un battement de tambour. L'armée tenait bon, la brume l'enveloppait comme une couronne. Un halètement parcourut la foule. Barago tenta de se cacher derrière son trône, mais la vérité avait déjà commencé à se lever comme le soleil, et aucun mur, aucun or, aucun mensonge ne pouvait arrêter ce qui allait arriver. Le visage de Barago se tordit de panique tandis que la foule le fixait, les yeux écarquillés d'interrogation et de suspicion. Il pointa un doigt tremblant vers Tamina et cria « Elle est folle, une reine sorcière des montagnes. N'écoutez pas ces mensonges. » Sa voix résonna dans le silence de la place, mais elle ne fit que le rapetisser. À ce moment précis, un jeune garçon s'avança de la foule, vêtu de haillons, mais la démarche pleine de dignité. Il dépassa les gardes et les anciens jusqu'à se retrouver juste devant Tamina. Son regard croisa le sien. Il resta silencieux au début. Il fixait simplement, comme si quelque chose en lui s'était réveillé. « Je ne demande pas de sang, dit-elle. Je demande mon fils. »« Toi, murmura-t-il. Tu es la femme de mes rêves. Tu chantais pour moi sous les étoiles. » La foule haleta. Tamina s'agenouilla devant lui, les larmes aux yeux, et ouvrit lentement sa paume. À l'intérieur se trouvait un tissu délavé, soigneusement conservé. Dessus, cousu de fil rouge, se trouvait une petite marque, une spirale. La même spirale qui, telle une tache de naissance, ornait le cou du garçon. « Tu es mon fils, dit doucement Tamina. Tu t'appelles Wallo. Ils t'ont enlevé de mes bras la nuit de ta naissance. Tu n'as jamais été maudit. Tu as été choisi. » L'air changea. Les anciens déondus, assis dans leurs anciennes robes, se tournèrent brusquement vers le chef Barago. Leurs yeux brûlaient de vérité. « As-tu volé cet enfant à sa mère ?» demanda l'un d'eux. Le visage de Barago pâlit. Il regarda autour de lui, cherchant une issue, mais il n'y en avait pas. Le peuple l'observait. La vérité était pesante dans l'air. Sa voix se brisa lorsqu'il parla. C'était une menace, la prophétie. Elle disait qu'une femme donnerait naissance à un fils qui me renverserait. Je ne pouvais pas laisser cela arriver. Les anciens se levèrent. L'un d'eux dit, « Vous craignez l'enfant, alors vous avez détruit la vie de la mère. » Un autre ajouta, « Vous l'avez traité de maudit, mais vous étiez la malédiction de ce pays. » Les murmures se transformèrent en murmures de colère. Barago recula, les jambes tremblantes, mais il n'y avait plus moyen de se cacher. Plus de mensonges. Wallo se tourna vers les anciens. Sa voix était basse, mais forte. « Je ne veux pas du trône. Je veux seulement que ma mère soit libre. » Tamina posa une main sur son épaule. « Et je veux que justice soit faite pour chaque mensonge, pour chaque larme. » Le doyen leva son bâton. « Alors justice vous sera faite. » Le règne de Barago était terminé. Et la vérité, après des années de silence, avait enfin éclaté. Les mains de Barago tremblèrent lorsque les anciens prononcèrent leur jugement. Le souverain autrefois redouté, vêtu d'une fierté dorée, se tenait maintenant le visage couvert de poussière et le regard empli de honte. Sa couronne avait été arrachée de sa tête et jetée au sol comme un déchet. Les gardes qui s'inclinaient autrefois devant lui le saisirent alors par les bras et le traînèrent en bas des marches du palais. Dans les rues, il avait autrefois régné avec crainte. Les habitants d'Éondu n'applaudissaient pas. Ils observaient en silence. Les mères serraient leurs enfants contre elles. Les vieillards secouaient la tête. Personne ne leva la main pour les arrêter. Personne ne pleurait Barago. Il avait régné trop longtemps avec cruauté, se cachant derrière le pouvoir et le secret. Maintenant, la vérité l'avait sorti de l'ombre. « Qu'il vive parmi les rats, dit un ancien, comme il a fait souffrir son propre sang. » Les gardes jetèrent Barago dans une cellule sombre et crasseuse sous la ville, la même où il envoyait autrefois pourrir des innocents. Les murs sentaient la moisissure et les vieilles larmes. Des rats couraient sur le sol, grinçant dans les coins. L'homme qui marchait autrefois sur le sol de marbre était maintenant assis sur la pierre froide, seul, avec pour seul regret et l'écho de ses crimes. Il cria, « Je l'ai fait pour le royaume. Je l'ai fait pour protéger Éondu. » Mais personne ne répondit. Dehors, le soleil se levait. Tamina et Wallo se tenaient aux portes du palais. Pour la première fois, mère et fils étaient réunis dans la lumière. Le peuple s'inclina devant elle, non par peur, mais par respect. Elle était revenue, non par vengeance, mais avec la vérité.
Et la vérité avait libéré tout le village. Le nom de Barago ne serait plus prononcé avec honneur. Ses statues furent déboulonnées. Ses portraits brûlés. Les histoires de ses mensonges seraient racontées pendant des générations, non pour le louer, mais pour avertir les autres des conséquences de la peur et de la cupidité. Et au fond de la prison froide et humide, Barago était assis, la tête entre les mains. Le monde qu'il avait bâti sur le mensonge s'était effondré. Le trône auquel il s'accrochait était désormais un symbole de honte. Et le garçon qu'il appelait « rien » était devenu la lumière d'Éondu. C'est ainsi que le tyran tomba non par la guerre, non par le sang, mais par la vérité. Le jour du couronnement arriva, et le ciel d'Éondu sembla s'illuminer d'une lumière nouvelle. Des cloches sonnèrent de tous côtés. Les tambours battirent la joie, et les habitants d'Idara et d'Éondu se rassemblèrent pour assister à un événement que personne n'aurait cru possible. Tamina, autrefois rejetée comme maudite et brisée, se tenait maintenant fière, vêtue de sa robe royale, une couronne d'or à la main, prête à prendre le trône non pas d'un seul royaume, mais de deux. Jara, la terre cachée des femmes fortes et des âmes oubliées, et Éondu, la puissante cité qu'il avait autrefois rejetée, désormais unie sous un seul souverain. Tamina ne souriait pas par fierté. Son regard reflétait la force, mais aussi la paix. Elle regardait le peuple, non pas au-dessus d'eux, mais avec eux. Sa voix était claire lorsqu'elle parlait. Elle n'était pas venue régner par peur ou par colère. Elle était venue apporter la justice, la guérison et un nouveau départ. Non pas pour détruire le passé, mais pour façonner l'avenir. Elle pardonnait à ceux qui lui avaient autrefois tourné le dos, mais elle n'oubliait pas les leçons apprises. À côté d'elle se tenait un garçon, désormais visible. Débarrassé de haillons, le prince Wallo, vêtu de ses habits royaux, la tête haute, se tenait comme une lumière renaissante. Le même garçon qui autrefois nettoyait les écuries tenait maintenant une épée à la taille et la vérité au cœur. Son regard scruta la foule, et lorsqu'ils rencontrèrent celui de sa mère, un sourire discret passa entre eux. Deux âmes qui avaient survécu à tout, marchant désormais ensemble vers l'avenir. Le peuple s'inclina, d'abord lentement, puis tous ensemble. Il ne s'inclinait pas devant une reine de sang seul, mais devant une femme qui avait mérité chaque étape de son parcours. Une femme qui avait transformé la douleur en pouvoir et le chagrin en force. Lorsque la couronne fut posée sur la tête de Tamina, un vent souffla dans la cour comme si la terre elle-même la bénissait. Des fleurs furent jetées en l'air, des chants fusèrent et les rires se répandirent dans les rues d'Éondu pour la première fois depuis des années. À cet instant, deux mondes ne firent plus qu'un. Les fiers guerriers de Jara s'unirent aux citoyens d'Éondu. Un halètement parcourut la foule. Barago tenta de se cacher derrière son trône, mais la vérité avait déjà commencé à se lever comme le soleil, et aucun mur, aucun or, aucun mensonge ne pouvait arrêter ce qui allait arriver. Le visage de Barago se tordit de panique tandis que la foule le fixait, les yeux écarquillés d'interrogation et de suspicion. Il pointa un doigt tremblant vers Tamina et cria « Elle est folle, une reine sorcière des montagnes. N'écoutez pas ces mensonges. » Sa voix résonna dans le silence de la place, mais elle ne fit que le rapetisser. À ce moment précis, un jeune garçon s'avança de la foule, vêtu de haillons, mais la démarche pleine de dignité. Il dépassa les gardes et les anciens jusqu'à se retrouver juste devant Tamina. Son regard croisa le sien. Il resta silencieux au début. Il fixait simplement, comme si quelque chose en lui s'était réveillé. « Je ne demande pas de sang, dit-elle. Je demande mon fils. »« Toi, murmura-t-il. Tu es la femme de mes rêves. Tu chantais pour moi sous les étoiles. » La foule haleta. Tamina s'agenouilla devant lui, les larmes aux yeux, et ouvrit lentement sa paume. À l'intérieur se trouvait un tissu délavé, soigneusement conservé. Dessus, cousu de fil rouge, se trouvait une petite marque, une spirale. La même spirale qui, telle une tache de naissance, ornait le cou du garçon. « Tu es mon fils, dit doucement Tamina. Tu t'appelles Wallo. Ils t'ont enlevé de mes bras la nuit de ta naissance. Tu n'as jamais été maudit. Tu as été choisi. » L'air changea. Les anciens d'Éondu, assis dans leurs anciennes robes, se tournèrent brusquement vers le chef Barago. Leurs yeux brûlaient de vérité. « As-tu volé cet enfant à sa mère ?» demanda l'un d'eux. Le visage de Barago pâlit. Il regarda autour de lui, cherchant une issue, mais il n'y en avait pas. Le peuple l'observait. La vérité était pesante dans l'air. Sa voix se brisa lorsqu'il parla. C'était une menace, la prophétie. Elle disait qu'une femme donnerait naissance à un fils qui me renverserait. Je ne pouvais pas laisser cela arriver.
Les anciens se levèrent. L'un d'eux dit, « Vous craignez l'enfant, alors vous avez détruit la vie de la mère. » Un autre ajouta, « Vous l'avez traité de maudit, mais vous étiez la malédiction de ce pays. » Les murmures se transformèrent en murmures de colère. Barago recula, les jambes tremblantes, mais il n'y avait plus moyen de se cacher. Plus de mensonges. Wallo se tourna vers les anciens. Sa voix était basse, mais forte. « Je ne veux pas du trône. Je veux seulement que ma mère soit libre. » Tamina posa une main sur son épaule. « Et je veux que justice soit faite pour chaque mensonge, pour chaque larme. » Le doyen leva son bâton. « Alors justice vous sera faite. » Le règne de Barago était terminé. Et la vérité, après des années de silence, avait enfin éclaté. Les mains de Barago tremblèrent lorsque les anciens prononcèrent leur jugement. Le souverain autrefois redouté, vêtu d'une fierté dorée, se tenait maintenant le visage couvert de poussière et le regard empli de honte. Sa couronne avait été arrachée de sa tête et jetée au sol comme un déchet. Les gardes qui s'inclinaient autrefois devant lui le saisirent alors par les bras et le traînèrent en bas des marches du palais. Dans les rues, il avait autrefois régné avec crainte. Les habitants d'Eondu n'applaudissaient pas. Ils observaient en silence. Les mères serraient leurs enfants contre elles. Les vieillards secouaient la tête. Personne ne leva la main pour les arrêter. Personne ne pleurait Barago. Il avait régné trop longtemps avec cruauté, se cachant derrière le pouvoir et le secret. Maintenant, la vérité l'avait sorti de l'ombre. « Qu'il vive parmi les rats, dit un ancien, comme il a fait souffrir son propre sang. » Les gardes jetèrent Barago dans une cellule sombre et crasseuse sous la ville, la même où il envoyait autrefois pourrir des innocents. Les murs sentaient la moisissure et les vieilles larmes. Des rats couraient sur le sol, grinçant dans les coins. L'homme qui marchait autrefois sur le sol de marbre était maintenant assis sur la pierre froide, seul, avec pour seul regret et l'écho de ses crimes. Il cria, « Je l'ai fait pour le royaume. Je l'ai fait pour protéger Eondu. » Mais personne ne répondit. Dehors, le soleil se levait. Tamina et Wallo se tenaient aux portes du palais. Pour la première fois, mère et fils étaient réunis dans la lumière. Le peuple s'inclina devant elle, non par peur, mais par respect. Elle était revenue, non par vengeance, mais avec la vérité. Et la vérité avait libéré tout le village. Le nom de Barago ne serait plus prononcé avec honneur. Ses statues furent déboulonnées. Ses portraits brûlés. Les histoires de ses mensonges seraient racontées pendant des générations, non pour le louer, mais pour avertir les autres des conséquences de la peur et de la cupidité. Et au fond de la prison froide et humide, Barago était assis, la tête entre les mains. Le monde qu'il avait bâti sur le mensonge s'était effondré. Le trône auquel il s'accrochait était désormais un symbole de honte. Et le garçon qu'il appelait « rien » était devenu la lumière d'Eondu. C'est ainsi que le tyran tomba non par la guerre, non par le sang, mais par la vérité. Le jour du couronnement arriva, et le ciel d'Eondu sembla s'illuminer d'une lumière nouvelle. Des cloches sonnèrent de tous côtés. Les tambours battirent la joie, et les habitants d'Idara et d'Eondu se rassemblèrent pour assister à un événement que personne n'aurait cru possible. Tamina, autrefois rejetée comme maudite et brisée, se tenait maintenant fière, vêtue de sa robe royale, une couronne d'or à la main, prête à prendre le trône non pas d'un seul royaume, mais de deux. Jara, la terre cachée des femmes fortes et des âmes oubliées, et Eondu, la puissante cité qu'il avait autrefois rejetée, désormais unie sous un seul souverain. Tamina ne souriait pas par fierté. Son regard reflétait la force, mais aussi la paix. Elle regardait le peuple, non pas au-dessus d'eux, mais avec eux. Sa voix était claire lorsqu'elle parlait. Elle n'était pas venue régner par peur ou par colère. Elle était venue apporter la justice, la guérison et un nouveau départ. Non pas pour détruire le passé, mais pour façonner l'avenir. Elle pardonnait à ceux qui lui avaient autrefois tourné le dos, mais elle n'oubliait pas les leçons apprises. À côté d'elle se tenait un garçon, désormais visible. Débarrassé de haillons, le prince Wallo, vêtu de ses habits royaux, la tête haute, se tenait comme une lumière renaissante. Le même garçon qui autrefois nettoyait les écuries tenait maintenant une épée à la taille et la vérité au cœur. Son regard scruta la foule, et lorsqu'ils rencontrèrent celui de sa mère, un sourire discret passa entre eux. Deux âmes qui avaient survécu à tout, marchant désormais ensemble vers l'avenir. Le peuple s'inclina, d'abord lentement, puis tous ensemble. Il ne s'inclinait pas devant une reine de sang seule, mais devant une femme qui avait mérité chaque étape de son parcours. Une femme qui avait transformé la douleur en pouvoir et le chagrin en force. Lorsque la couronne fut posée sur la tête de Tamina,
un vent souffla dans la cour comme si la terre elle-même la bénissait. Des fleurs furent jetées en l'air, des chants fusèrent et les rires se répandirent dans les rues d'Éondue pour la première fois depuis des années. À cet instant, deux mondes ne firent plus qu'un. Les fiers guerriers de Jara s'unirent aux citoyens d'Éondue.